Kwv tij neej tsa tus twg nyob deb nyob ze los tuaj nrog peb. Ntawm no yog peb pab Hmoob Vaj Duab Ntxhoo, peb nim no ib xyoos tshiab tshiab, peb yuav lwm sub na, peb ua neeb peb yuav lwm sub mas peb yuav tsum ua li no na, peb pab Hmoob Vaj na. Mas qhia li no rau sawv daws paub kom sawv daws thiaj nkag siab hais tias yog ua li cas. Nyias ua nyias sib txawv thiab na, koj ua txawv koj, kuv ua txawv kuv thiab. Ces yog li no peb pab no mas peb ua li no na. Ces nag hmo tsaus ntuj peb twb yeej ua neeb lawm thiab na, peb twb yeej ua neeb lawm ces no sawv ntxov li no ces tus txiv neeb nws txhij qhua li no ces sawv daws muab cov riam cov txuas no coj los tso rau ntawm lub qhov rooj tag li no, ces sawv daws mus lub qhov rooj txuas ces tawm lub qhov rooj tag li no tuaj mus na, tawm lub qhov rooj tag no tuaj mus. Ces sawv daws yuav tsum saib no kom nkag siab tias lawv pab no, lawv coj txawv peb, peb cov no thaum peb yeej ib txwm coj li no, peb pog peb yawg ces yog yawg Kauj Neeb na, mas lawv yeej ib txwm coj li no ces peb sawv daws yeej tseem coj li no los rau txog rau niaj hnub no na. Ces txhua leej txhua tus mas yuav tsum mus li no na. Yuav tsum mus lub qhov rooj txuas, ces tawm tuaj lub qhov rooj tag ces yuav tsum mus li no. Tus no ces yog tus txiv neeb na. Ces coj rau nej sawv daws pais saib rau qhov chaw tam sim no peb yuav lwm sub nram no na. Ces sawv daws nyob li no tas ib pliag saum no ces sawv daws yuav pais rau tom qhov chaw lwm sub coj nej mus saib tom no na. Ces tam sim no cov tom no na, cov tom no twb npaj na, cov tom no twb npaj yuav los lwm sub li no lawm. Peb pab rau na, peb ua peb lub rooj vag li no na. Peb yuav tsum nkag kom dhau peb lub rooj vag li no na. Ob tug txiv neeb na, ob tug txiv neeb mas ib tug yuav tsum ua ntej na, ib tug ua ntej ces nim no ib pliag ces tus lawv qab ntawd los nkag rau hauv lawm no ces tus ua ntej ntawd ho los lwm sawv daws no. Ces lwm puv ces sawv daws los rau lub rooj vag thib ob tom no na. Npaj no mas los rau lub roob hav thib ob. Los rau lub roob hav thib peb no na, tab sis mas yuav tsum los rau sab, yuav tsum xub nkag lub roob hav sab hnub poob mas mam txav los rau roob hav sab hnub tuaj na. Peb Hmoob, peb pab Hmoob Vaj Ncuab kev cai no mas peb yeej coj li no na. Mas tsis yog tias ib npaj xwb na, ntau lwm na, rau qhov tias coob leej coob tus ces pab no dhau lawm ces mam ho lwm pab tom qab thiab no.